Республикӕйы сӕргълӕууӕджы заз бӕлас байгом Вахтанговы номыл Уырыссаг академион театры. Бӕрӕгбоны мадзал ӕрвылаз ацӕуы ног азы агъоммӕ. Цӕгат Ирыстоны сывӕллӕтты хӕдзӕртты ӕмӕ интернатты хъомылгӕнинӕгтӕ ӕртӕсӕдӕйӕ райстой лӕвӕрттӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы номӕй сӕ сабитӕн балӕвар кодта республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Тугъанты Ларисӕ. Уымӕй уӕлдай ма сывӕллӕттӕм уазӕгуаты ӕрбацыдысты Митын Дада ӕмӕ Митӕ. На сегодняшнюю елку вас собрал глава нашей республики Сергей Иванович Меняйло, который поручил нам поздравить вас с наступающим Новым годом и заверить вас в том, что забота о каждом из вас будет самой главной его работой. Я хочу поздравить вас с наступающим Новым годом, пожелать вам крепкого здоровья, пожелать вам хорошей учебы, пожелать вам интересных каникул, которые пройдут в очень радостной и теплой обстановке.